Вайн данный момент хоьттучу хьолах хӀума эр дарий ахь? Дара, эр дара. Ана. Данное время хӀара агӀо фронт ослабить дина, мехрота а дӀаяхана бах, кхин а яхана бах. Хаза нехан санна подрыв данное время фронта ю-кх иза. И Ӏедал ма-дарра аьлча, вайн нохчашна юкъахь ма-дарра аьлча, массо а хӀума мегаш чекхдолуш ду, законно долчу хӀуманна юкъахь трибунал яра кхидӀа там российская армехь. Вообще тоьпаш тухур яра кхин тӀеман хенахь тайпа хӀума лелийча. А нохчийн хӀума мегаш ду, низам бац, цундела шайн луур ду. И эр дара кхин. Иштта ма ала, наступление бахьана луш. Наступление бахьана хилча дика дара иза. Ва Ӏалайкум салам, вохуш вуй? Оьшуш хана. Оьшуш болуш хан ю-кх хӀара. ХӀун тӀетуху дара, Рамзан? Аса данное время кӀело чохь берш дӀа ца болу, вай церан тӀасаш ахьа кечделла хилар и ду-кх. Вышестоящий бригадный генерал, вайн легендарный герой Басаев Шамила до 15-го ждать де, цул тӀаьхьа мы предпримем какое-то решение аьлла. Иштта особо напряжённо Ӏаш дара вай. ТӀаккха кхо юккъех цхьа а стаг дӀавахар, схьавахар. И суна нийса ца хета. Шена тӀехӀоттийна волчу командующийга хаьттина бен ваха ца веза. Тхан дас хьавола аьлча, со кхара хьаваьлла дӀавоьдуш, нанас догӀо аьлча, эцвоьдуш хилча, тӀеман низам дохор дика дуй те цхьана агӀор? Дика дац. Дика дац, иза ответственность ю, агӀо йоцу. ТӀаккха вайн тӀемалой ду, дихкина гӀазоташ долуш арадевлла хилчи, тӀаккха низам дохош хилчи, Дала хьукм дойла, гал харц луьйча, милла велахь, и эр ду-кх ас. Эр ду. Рамзан? Вай. Иштта хьал ду-кх белхан тӀехь, ахьа хӀун тӀетуху? Белхан тӀехь хӀара кӀентий чӀарх а хаьлла, хаза дийнахь а, буса а шийла елчи, мохк погода хилчи, шайн болх беш бу-кх. ТӀеман низам талхийна гучуваьлла харцахьа лелаш стаг вац, гӀарчӀ аьлла ларош бу-кх. Хьуна дика ду, Рамзан, цхьа хан кхузахь белхан тӀехь схьа а воцуш хилла хан? Дера ду. Цхьана хенахь хьо белхан тӀехь кхоъ-виъ цхьа воккха стаг вара висина, кхин висина цхьа а да а вацара, хӀара тӀемалой хьабаьхкинчул тӀаьхьа. ЧӀарх хаьлла движение дахара кхара гӀуллакх. Буденский уьш бахана юкъа яра и как раз кхузахь цхьа а воцуш хилла хан? Яра, яра. Дела мел ясселлера моьтту шуна, яра? Яра. Мегар ду? Цхьа хӀума эр дара ас. ХӀа, ала, Ризван. ДӀабаханарш муха баханехь а, Дала цхьана агӀор нисдийр ду. Цхьа хӀума хаза ца делира суна. Цхьаберш вай юрт, хӀокху юртара тӀемалой ара. Тахана цхьайтта а ду. ТӀаккха вай нисса гӀазкхий чу баьхкина шо кхечи-кх тахана. ГӀазкхий чу баьхкина шо кхечи тахана, тӀаккха кхин дукха хье лур бац уьш. ТӀаккха вай паргӀато, машар, вай пачхьалкх хирг хилар. Цуьнан шеко яц, хӀинца денош кхаж тосу бохуш цхьа хӀума а ду, вай вешан кхаж тесна, вешан президент волуш хаьржина, выбор йина девлла ду. ТӀаккха хӀокху шо кхочучу дийнахь иштта хӀокху вайн базар юккъехь лаьтташ хилча, хӀокху адама иштта хенан яхалла вайна цхьа ган а, безам хила а дисийта, иштта хӀокхарна тӀе кадар хӀума а хьовзош. Иштта цхьа память йитташ хӀун дара те аьлла, и дагахь дара. Вай долу меттиг ала? Вай долу меттиг ЦӀоьнтара маьждиг долчу ЦӀоьнтара центрахь ду-кх вай. Мегар ду. Иштта базар Ӏовсий бакъ а бай? ХӀаъ, Дала элчан ша вайна иштта хӀара центр, хӀара маьждиг, хӀара халкъ, хӀара йиша-ваша зен-зулам доцуш дитан а дитийла-кх. Мегар ду. КӀайшарфел йоӀ. Базар юкъа лаьтташ. Йо. Массо а хьал говраш йолчуьра дуьйна, хьайн ницкъ ма бу абхаттехьа. Йи-кх аса, Рамзан. А? Йи бара сан. Йин? Дала кхин тӀедуху хӀума дуй ахь? ТӀедеттам дукха дара уьш. Хьан хьашт ма ду, Ӏуьйранна дуьйна дено сацадийчи, дийцина ца валлал дукха дара хӀорш дам. Со миша кӀезиг долчу хӀуманна тӀехь, кӀезиг кхетийна сацийта а ойла ма яра лаахь, тӀетухур ду хьуна, муьлххачу агӀор хьара хӀума оьшу хаьттича. Дала цкъа шо сазийта ду вайшимма, хӀума дац. Мегар ду. Ва алейкум салам. Баркалла. Интервью хьуна ялар Дела реза хила. Дела реза массарна хила вай. Муха ду? Цуьра ду, Рамзан, Ӏаш аса. Цо сайн церан ву хӀокху хьавеана. ХӀара болх беш хӀума деш? Болх беш бу. Ницкъ ма баьхьа бу. Так. Тесхо цӀа баьхкина?